Hello everyone, it's me Bolon Tungjang. Welcome back to my YouTube channel, don atum. Kadokave aphanta adap keme kardom pipajirlo, lasi pini abangke isi short video si nanglitum aphan paklang, don atum, lake lahenlo. Labangso atibuk neli chiklo jon pho lo ho ketha. Aduk lok de, lasi non abang plengroklo, don atum, lasi non abangke elong adokan along chingkidamlo. Anke nangji pi alo latum abang adi coins abang ekdom nangvekji pi alo latum, hose medical alongsi neli damlo. Amat than amatsi coins do ma nanglong pejala latum. O do ne long 2-3 kg bak doji coins do pi alo. Amatsi 2-3 kg kali, don atum, ardikpik jo, pasi bak doji. Ardikpik amatsi do ne long de la he, amatsi van non ne nangphan extra poisa ta nangpipo, ekdom urgent ne coins nangji pu alam he ja. Lasi thik thik ne dabong na plengselo, don atum, lasi non pini abang kangpupo de. Lasi ko-an tong dolo ne avelo ne langponlo nang de ho, don atum, tangte chengponphilo nang de ho. Abong ke lahenlo, don atum de, lang nang de de ho. Tangte guys atum, already abong abang neli paphuk-etlo jo, rot daklo, non kethoklo nang de ho dak ho. Ko-an tong do ne ave ne de, lang nang de, don atum ho. Aduk lo, lake agap ek ave. Ang kluk le de tiong he. Wah. Kluk le de le, don atum chong han ye. Navelo tangka ta. Si ko-an nang do ne de hisap po de, don atum ho, ko-an nang do ne. Kluk le det ang he. Lasi lam lo don atum jo, hijik lap thok lap lo. La alu det lo de lapu abang tha. Alu mane sia kep, ingkoi, anve kaprek ave jo. La neli mentu nui pen hedi kosra duk longpo. Bisile po bong long, so bong long thek thap chok ti pulo. Anke jo, mo abang ke tom lo don atum lang peme kat ha jo. Jo. Kon sai sile jo. Dopik an don atum jo. Leng thulo. Jo. Lang pame kat nangtum no jo. Coin te coin lo jo neli long jo. Lasi la non abang ke dokan along ponpo. Lar dam plot po pulo don atum jo. Jo, lang jo don atum. Dopik an di. Tangte non abang neli hisap po ko-an tong do ne de don atum ho. Lang palo nang video abang lake cheng na pen kejut long. Nanglitum nanglang non don atum lasi. Lake et lok an abang so 5 rupees lok lo de. To, mo langpo nang de ho. Ke don atum phuthu set lo, coins aduk ke hisap hedi, 1 ghonta ne lemdetlo don atum he, ne inutvet ma hedi. Lasi non abang ke total abang ke 1500 coins abang hisap lap lo, lasi non neli paklang ponpo de don atum jo. Pho set lo, 1 toka, 2 toka, 5 toka lo sai se ma hedi. Mane aduk sai se ma, lasi non langpon nang de, paklangpo de ho. Don atum labang ke ekdom pine lo, 1 toka duk lok lo de don atum lake. Neli paklangpo jo. 1 toka duk lok lo. Ladak abang 200. La duklok 1 toka lo, duklok abang 200 lo don atum yo. Anke labang ke 2 rupees, 2 rupees abang lo yo. 2 rupees abang lok lo labang ke. La 2 rupees abang 600 lo de don atum. La 2 rupees abang lo. La 2 rupees abang lo, lake 1 rupees abang lo. Anke la 5 rupees abang pa neli paklang pada ho. Yo. Puke 5 rupees lok lo don atum yo. Labang le 600 don atum. La yo. Anke labang dolang ya 20 rupees sarpo abang lo labang ke 20 rupees, 10 rupees sarpo labang ke extra bikok lo hisap ya dale. Ke labang ke yo mantu ni sia ke pingkoi pu la kathap lasi. Lahenlo don atum total neli labangso abong thap lo, dak dolang yo, asap dolang, dak dolang, pen ho dak dolang, lasi non kelar dampo pulo don atum lasi. Lake 1 toka duklok lo, pen labang ke 2 toka duklok lo, pen labang ke 5 toka duklok lo, si non kelar dampo. De don atum tangte non lang pon thulang de ho. Okay guys, tum finally non neli ke bar lo, pedak pen lake sabre da coin se di ho. 1 rupees pen 2 rupees adukan chot non neli ke van ke. 5 rupees dukan abang neli extra bikang la. Lasi la non adang medical along an dampo lar dam lang. Alu pen. Si non neli dambom don atum yo, lasi lang pon bom lang de ho. Okay guys, finally non neli le dap prang bote don atum yo, nang lang non. Kili lo jo. Lasi non lar dam bote don atum ho. Ye. Kili po, kili po, kili po. Don atum. Guys, finally non neli nangle lo. Dak lo medical ke lahenlo bhaiya ke. आज only 1 रुपये और 2 रुपये लेके आया, 5 रुपये next time में लेके आएगा, ठीक है? Lasi dak lo don atum yo, lasi non nang lar lo. Lasi la neli YouTube channel along kelang atum an tame hade kanghon pen nanglitum jongsi ning kangsan do pu tangte like, comment, share ik. Don atum lasi. Bye bye. Bye.